Moi first te Isor ke thanks di ase. Aro second te etu Harvest Prayer Home laga pastor ke thanks etu koi ase. Aro moi besi sal hoise, 14, 15 years to hobo moi etu theng bikha to. Ekta phale bikhabo, ekta phale bikhabo, homa bi moi rest nai. Ena moi ena bikhai thakise. Hoile bi etu Harvest Prayer Home te jai kena tate laga pastor pra moi ke 7 days fasting lobi koise. Etu 7 days fasting bi khatam nohoa time te moi 5 days hi thaki kena moi laga theng to healing hoi jaise. Etu pra moi Isor ke bi thanks aro etu Harvest Prayer Home laga pastor ke bi besi thanks de, thank you koa etu kotha eman tak janai di ase. Yate didi ekta ase, tai bishi theng hilibo bi napari kena tai na thakishe. Hoilebi Jisu morom pra tai healing pa, tai changai pa, aji tai kiman jaga jaga te tai iman prarthana kurina beraishe, tai kiman dukh pai kena beraishe, etu kotha koishe. Hoilebi Jisu laga naam te apni 7 days fasting loi kena enika loishe koile apni la bimar bhal hoi jabo koina tai laga theng bishi bikhai thakishe, hilibo napari thakishe. Hoilebi ketia yate fasting loi kena khatam hua time te tai laga bimar toh totally healing paishe. Etu karne biswasi manu khan apni biswas hoise koile bhal hoi jabo. Etu didi Isor pra mane tai ke biswas kuri kena fasting prayer dia nisna Isor he bishi bhal pra healing kuri dishe. Etu karne biswasi manu khan apni bi bimar hoi kena dukh hoi kena hospital te jai hoile bi apni bhal nohoi kena thakishe koile toh ahi kena Harvest Prayer Home te ahi kena Isor ke nohole dusra laga prayer home te jaile bi apni eneka Isor ke bisari lobi de. Dunia laga dawai, dunia laga medicine ekla ke apni hope nokoribi. Jisu Krista pra hi apni ke sob toh healing kuri dibo koina moi tai laga bimar bhal howa pra Jisu laga naam te para jita aro Saitan ke sorom kirai di kena etia toh etu bimar toh dui bar nahibole karne Jisu ke thanks di kena etu testimony dise. Isor ke thanks dibo. Didi apni bishi khushi paise, handshake lobo. Jisu pra apni ke bhal kuri dise de. Thank you.